ciao stefania, ciao stefania, guarda che c'è con me, la vedi? la mitica luna, ciao stefania, ciao a tutti, eccola qui, vedi che bella? è quasi cucolosa grazie stefania, guarda qui chi ci sta la piccola di poche lunetta, lunetta per te, amica mia, ti vuole un mondo di bene, ti apprezza, ti stima, la dolce luna, cara Stefania, per tutti voi, la mia gattina, meravigliosa, guardate come si fa a coccolare, cara Stefania, guardate che bello, guardate come mi vuole bene, sei un amore, sei un amore, sei un amore, cara lunetta mia, amore mio, sei bella, dolce, affascinante, meravigliosa, ed hai degli occhi meravigliosi, oltre che straordinari, un primo piano su luna, ragazzi, guardate che bella, vediamo se luna mi dà un bacio, luna, luna guarda un vieni qua, una, una, il bello della dieta, luna qui, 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 fai una sino con me, fai una sino con me, una, fai una sino con me, una, una, Anna, non vieni, non vieni mica, è piccoletta, eh, vieni qua, ciao, vieni, au, bella, dammi un bacetto, luna, eh, te possino, te possino, luna, ciao, eccola qui, la mia bella lunetta, piccolina e piccoletta, dolce, dolce, carinetta, guarda le orecchie rosa che ha, guarda Stefani, le occhie rosa che ha luna, che belle, eh, sei meraviglioso, dammi un bacetto, vieni qui, luna, ciao, luna, vieni qua, eccola qui, eccola qui, la mia dolce lunetta, bella, simpatica, un amore, non ti spai, bella, bella, piccoletta, eh, sei troppo bella, luna, sei troppo bella sei, sei troppo troppo bella che è la luna, eh, guardate che è bella, guarda che è bella Stefania, eh, lei è il mio amore, lei è il mio amore, ciao, ciao ragazzi, bella, bella lunetta, amore mio, quanto sei buona, eh, sei bella, buona e stupenda, magnifica, dolce e buona, eh, quanto sei buona, piccoletta, non arrivo, eh, basta, ecco qui, ecco, eccoci qua, eccoci qua, bene luna, ora ti mando un saluto, a tutti quanti, fai così con la manina, e via, ecco qui, bene, ciao a tutti, da luna, da l'altro, eccola qui.